Unxele kaMakhanda ngo-1800 uthi Maxhosa ndina neendlebe sizele imiphula angeva kuxelelwa nilahla amasiko nezithethe zoyihlonje nidudla nophoyana nisezokhaleza umfazi ofelweyo nilahla imikhonto enayishiyelwa ngoyihlo khona ukuze kuphile umzuphela baseza kuyikholonyana banigwaze ngayo nikumka nibuyelale emadlakeni nibulawa ngonyana benu wathakutho ufoka Makhanda athi kuba madoda yaginya into ayiginyileyo athi ngunxele ophambanayo kodwa ke kunjani namhlanje Ay madoda bayibulele bayibulele nawe Mujawate kuzitela khalile ngizataka watu wanatembea kwa mtama ndakisi mtama ndade ditotara mpate nga namakadali nyadi maphala kali nyalo kanyala batheku wa matashana osibona mtaba wafika ngokuhlala ke lapha eSouth Africa Sifike sisibo ke bazali bese ngafuna abantu badlalayo abazawuthatha lento bayidibanise nepolitiki ayo politiki lesijongene nayo sijongene nokubheka emandleni zikhona ke izinto esicelayo into yokuba xa nidlala nabasasazi xa bezawuvuka mabakhangele abantu abadala ayingoqalekile ke into yokuba kuthiwe Madibize kwakhe ngithi indoda ingcwaba lendoda lisekandweni ngeke yayikhona ukuba ngaba uzelwe ngela xesha lofisi neliba loo nto uyayazi eyokuba xa unokufika kulaa mhlaba wasebhasini uzawufika kwizindidi ngezindidi zamangcwaba amanye abanikazi bawo sebalahlekwana ngawo sebekhetha namathambo kuphela bengalazi ingcwaba lendawo Ukoko ke ngokusithi lento xa kusithiba umuntu awungcwatyelwa kuloo ndawo awele kuyo ayingoqalekile kodwa ke into ebesiyixela masisebenzisane makungabikho mntu uzawugxeka omnye ngoba sifelisile kwathina kwakukudala kusithi abantu mabangabi banintsi emngcwabeni befuneka uba ukholo lwezeli liqale apho ke lafundisa laa nto sasiyishumayela sisithi makuye kuxinana kuba iba ngumbhoda bona phaa emangcwabeni ufike uxhentswa phezu kwamangcwaba sesasinintsi sabantu ngoku xa kusithiwa ngoku umntu makangcwatyelwe ecankwendlela ukholo lwemveli lithi loo nto liyakhathazeka likhathazeka njani lingakazi lithathe inxaxheba yokufundisa ngento ebesithethwa ngurhulumente ngoba nangoku ilizwi lokukhalala eliya lithi hambani nokhangela Aniyawukhangela ke bazali okanye oonyana neentombi zethu aniyi mpangelweni yenzani niqiniseke ukuba niyothatha ukufa fikelela ixesha loba iidumbu zethu zityiwe zintyaza akuzungcwatywa nawe lowo kuthiwa ecankwendlela awuzungcwatywa xa usendlela ngoba uzawufomnya namhlanje ufomnya ngomso adinge lo uzawufa ngomsomnye uba bazabe bephelile abamhlaza ifemeli yakhe iidumbu zethu ngokuzawutyiwa zintyaza Inenele yoba nikhalazela into ukuthi umuntu makangcwatyelwe kule ndawo abhubhele kuyo usezawubhubhusa ecankwendlela uwe nemoto kube kungokho nomntu ozazamthatha apho isizwe siphelile kanti phakame ke bazali ke sithetheni inyani nasiyeni emangcwabeni sithethe inyani eyokuba leli into ayihambi napolitiki ayihambi noba ngumongameli ophantsi kwawuphila umbuso koko nje ithetha ngento yoba uzawufa wena ufa abantwana bakho ufe isizukulwana ngoku ukhuleyo ubukela izifundisa zizurhuqa zisisezindongeni sihlale kabuhlungu sikhokhela ukholo lwemveli sicinga fana uba senza into okonyana kanti sizawuyishiya kwizifundiswa eziyibhuqe zawuyitshonisa ezindongeni ngoba zithetha into eziyifunda encwadini azithethi nto alothetha ngobuntombi ungabazi ubuntombi uzawuthetha ngobuntombi uzawuyixelela into yoba udibene nendoda xa uneminyaka eningaphi uba ukhule nayo awunamxelela ngobuntombi ubuntombi awubazi wena masihlaleni ke silindile ukufa kona kuyeva ebesinoyithetha thina
besinothetha ngento yoba makwenziwe ilima. Kudala phaa bekuthi xa ikhula likubhokele unayo inkoduso wenze ilima lelali okanye leenombe. Babantu beze neenombe zabo kuhlakulwe kungena abantu emva kwabo benyusa umhlaba ngamagaba. Ngoku into esifaneleyo yoba uba siyakwazi udibana okanye asikwazi udibana sukhetho wakho uThixo yedwa ngoba mhlawumbi akasakuva loo mthandazo wakho ubethe kwezofuna ukuyela kuwe. Wawusazi into uba ungazokuvala isiko kuthe malingenziwa ekhona ekrozile efuna ukwenziwa. Kutheni ungothuki loo nto yoba kuthiwa kuvalwa amasiko kuvalwa iicawe kuvalwa izikolo? Kutheni loo nto inganothisiyo le nto nintso niphakame niyazi into yoba kukho apho sewunekhona? Siyatshabalala ngoku, siyatshabalala ngoku. Ubulindele into yoba wena uyaba sisityebe emveni kwale nto, uyaba sisityebe emangcwabeni ngoba siyazi uba kuzawufa abantu kushiyeke bani. Into endothusayo yile yoba kwa aba bantu bebeyithetha le nto yoba eli suku liyeza lithe lawufika kwapeni kabona kuqala bathi abayazi into enziwayo. Sisusele mboleni kodwa kuze ukhanya lufikile ukhanya abantu bokhanya bayakhala. Sisahleli ke thina abantu babomvu sisajongile uba kaloku silindele noba butyebi bezithenjiswe ngabo uba xa sichitha iimbola zethu siyabazi izityebi. Emveni kobo butyebi sitye iinyama, utye umlenze omnye utyiwe eqaba, elinye iphiko lityiwe ebusuku, elinye iphiko lityiwa kuloo dolophu ndingayaziyo. Thina besileqa umleqwa uxhele utye inyama eya egazini nothela ibulalayo. Namhlanje ke kule mvuqe ke kolo khanyo ke sasiluphathele. Kubazali ke xa ndibheka esiphekweni sale ntetha ndiyithetha, siyacela bazali, asinyanzeli, siyacela mayingabikho ke ngoku inkolo ezawunikisa ezinye nangaphezu koba ngesidibana sithethe ngazinye sincedise urhulumente, sifundise ngele mingcwabo, sifundise ngokuhlala, sifundise ngokusinda uba bawusinda njani. Iza neenkolo babantu bam mabahlale ngoluphi uhlobo ukuze babe bayamanyana ekuhlaleni benze le nto urhulumente athi mayenziwe, sifundise yona sizosinda. Masingambazeni noba kubuhlungu masiyeni, noba kuyathandabuzeka masiyeni, noba asazi noba sawunyuka umthwalo siwubeke kweyiphini intloko kodwa ngumthwalo ufuna uthwalwa ngabantu abangoomama. Inintsi le nto ebendinoyithetha xa bendinethuba ngoba sike sathi xa besibizwe epalamente siyakwenza umthandazo, ndiyakhumbula uba ndandiyixelile into yokuba umama unawo amandla azawubonakalisa wona uba uyakwazi ubeleka umntana xa usuke emasimini, ubeleka umntana emqolo uphathe igaba ngesandla thwala i-enere entloko, ngumama omnye lowo. Kanti uzawufika endlini ungqushe wenze yonke into ngamandla kamama ke lawo. Masiwasebenzise ke ngobazali loo mandla wobazi waba bazali babesikhulisa sibabona, yonke into ebeyenza siyibona bengenanto yenzelwe msiselweni. Ngomnqeni uthi befundisi bootata uba benoke nidibane ibe lukholo lemveli, ibe yinto yonke kudityanwa ngesizwe. Ndibuhlungu ke ngoba andiva lizwi lankosi elithetha nathi kuba ndingaze babasasazi bayaya nokanye abayo, kodwa silindele sive ngeenkosi abazali bethu uba bathi masithini kule nyikitya yokufa. Makube xosi kubele camaku.